Keston Davies isio cymryd hon yn sydyn. Borge yn effro. Ac allan. Ddim allan ar dir y chwarae. Miles Davies di chadw i mewn ac mae'n derbyn y bel yn ôl. Gan Chris Venables. Croesiad isel Miles Davies i'r canol a Gabe Kirkhoff gafodd yr ergyd. Arbediad gwych gan George Ratcliffe ar ei bostyn agosa. Y croesiad yn ei peryglus gan Miles Davies. Kirkhoff oedd yno yn y cwrt Cosby. Cyfle da i Pen-y-bont. Mark Little ar tafliad. Kirkhoff yn y cwrt Cosby. Yn chwilio am le ar gydio! A mergyd wych! Gan Gabe Kirkhoff i roi Pen-y-bont ar y blaen. Wel, doedd o ddim yn edrych fel bod yna gyfle yna iddo fo. Ond chwarae teg, mi lwyddodd o'i droi. Cadw'r ergyd yn isel a chiro George Ratcliffe ar ei bostyn yn agosa. Ychydig dros 10 munud wedi chwarae fan hyn. A mae Kirkhoff wedi sgorio ei gol gyntaf yn y Cymru Premier y tymor yma. Dan Jeffries. Tuag at Miles Davies. Mae'n disgyn yn garedig i Davies yn y cwrt Cosby. Nôl am y canol. A Venables sydd yno i orffen y cyfle. Prif sgoriwr Pen-y-bont. A'i geinfed o'r tymor. Gwaith da gan Miles Davies yn y cwrt Cosby. I ganfod Chris Venables. A mi bwylliodd Venables am ryw amrantiad cyn rhoi honna yn y gornel ucha. Yr ymosodwr profiadol yn dyblu mantais Pen-y-bont. Tafliad Mark Little at Chris Venables. Nôl i Little, mae'n mynd. Sa'n canfod Elliot Richards yn y canol, ergyd dda gan Elliot Richards. Heibio i'r postyn, ond ddim yn bell o gwbl. Richards ar ei droed chwith, a doedd George Ratcliffe ddim yn siŵr os oedd hwnna'n sleifio mewn ar ei bostyn agosa fo. Gabe Kirkhoff. Chwarae'r bas yn chwilio am Lincoln McFadden, dio ddim yn camsefyll y fan hyn. McFadden yn y cwrt Cosby, a honna fod feddi heibio i'r postyn. Mi alla hi yn hawdd fod wedi bod yn dair i Pen-y-bont. Lincoln McFadden tu ôl i'r amddiffyn. Mae ergyd o pasio'r postyn pella. Doedd o ddim yn camsefyll chwaith. Chris Beck yn clirio honna fyny'r cae. Peniad Jared Wright yn disgyn i Ben Armon. Clayton Green yn colli'r meddiant yng nghanol cae. Kirkhoff allan at Lincoln McFadden. McFadden yn gweld rhediad Chris Venables. Di Chris Venables ddim yn camsefyll yn fan hyn. Mewn i'r cwrt Cosby. Venables yn mynd i hun. A honna bron ag adlamu mewn ar yr ail gynnig gan Jonathan Brown yr eilydd. Mi nath George Ratcliffe arbed ergyd Chris Venables. A cyn i Jonathan Brown wybod be oedd yn digwydd bron iawn. Cummings yn colli'r meddiant. Ashley Evans ar draws at Elliot Richards. Richards i'r canol. Chris Venables sy yno. Dim camsefyll. Chris Venables rownd y golwr. Trydydd i Pen-y-bont. A siawns fydd y triffwynt yn saff rwan hefyd. Camgymeriad yn amddiffynol gan Pontypridd. Y tafliad na yn y gornel ddim wedi cael ei glirio'n iawn. A'r bel yn canfod Chris Venables yn y cwrt Cosby yn y diwedd. Dio ddim am fethu o fanna. Tafliad Mark Little. Jonathan Brown ar y dde. Yn croesi. Mae mewn i'r canol. Ben Margerton yn penio. Clayton Green yn ei helpu hi mlaen, ond Ashley Evans oedd yno. Honna disgyn i Kirkhoff yn y cwrt Cosby. Kirkhoff yn cael ergyd. A George Ratcliffe yn arbed yn y diwedd. Mae dal yno i Chris Venables. Venables yn troi un ffordd ar llall ar ergyd yna. Heibio i'r postyn pella yn y diwedd. Cyfle arall i Pen-y-bont. A hwnna'n disgyn i Gabe Kirkhoff. Ond bron fod o'n rhy agos at y golwr. Pan gafodd ei ergyd o achos mi oedd George Ratcliffe allan yn sydyn i wneud yr arbediad. Chwilio am Lewis Ware, ond Luke Cummings di darllen y bas. Sodiad at Luke Gullick, cyffyrddiad
David Carty. Jack Caradogan. Allan at Cummings. Ryan Bevan. Yn lledu'r chwarae'n hyfryd. Yn canfod Ethan Vaughan. Croesiad isel gan Ethan Vaughan i'r canol. Mae yna ergyd ganol i Young. A hwnna heibio i'r postyn. A dyna grynhoi prynhawn siomedig Pontypridd. Dyna'r chwiban ola. Pen-y-bont wedi ennill o 2-0. Maen nhw'n parhau yn y ras i orffen yn 7fed. Pontypridd, wel, maen nhw wedi colli ac yn aros yn safleoedd y cwymp. Ac mi fydd hi yn mynd i'r penwythnos ola yn y frwydr i aros yn y gynghrair.